Education Channel. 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 Minglawa Kleru. Minglawa Sayama. Taru Tamirogo. Patama Sama Tinjabu Chagera. Young external features. Body cavity. Skeletal system. Being young elitary. Young Bowen. No title alone with the Lacanario. Sama Shimpia Capi, no? I don't. A good sapiro. Young digestive system go. Celepio. The digestive system of the rabbit includes the alimentary canal, digestive tract, its associated glands, liver and pancreas. Digestive system digestive tract, alimentary canal, associated glands, liver and pancreas to power. Digestive tract go Siamaga Senlightly Patama Chaji Piame. Digestive tract to go not the mu alimentary canal cordire. Tune Siamaruga associated glands ne paume. Eri naku twela pisoye, naku pauye, Siamaruga palu color soye, digestive system lo come. Erido digestive system digestive tract goes Sama Patamazo, Shimpiama Pite. Erima digestive system Poma, liver, Sachakushide. Eri liver Sachaku Salongo do, Titi Chacha, Yanima Pime. Digestive tract number 1, mouth. Number 2, buccal cavity. Number 3, pharynx. Number 4, esophagus. Number 5, stomach. Number 6, intestine. Number 7, anus. A complete digestive tract starts with the mouth and ends with the anus. The parts of the tract include the mouth, the buccal cavity, pharynx, esophagus, stomach, intestine, anus. The mouth opens into the buccal cavity. Piesone Salanjanga, Pasabaka Sabi, so Owama Sontade. Salanjang digestive trema, Pazaha, Kadwene Opene, Kadwin Biane, buccal cavity, Kadwin buccal cavity Yame, being Lejang pharynx, Asaye mu, esophagus, Asae, stomach, Shebiro queenide u, long quine intestine, now some binaro, so anus to pite. Associated glands to pite, liver, pancreas to go, tending shaja to naimare. Sikam sore ubegaro, Pamiform appendix uetene, Asalanjama, so ne suragole, twinine. The pharynx. The pharynx is found at the posterior end of the buccal cavity. Lejanga, Kadway and Alpesoma shide. The glottis lies just behind the tongue on the floor of the pharynx, guarded by a cartilaginous flap, the epiglottis. Limua glottiha, Shana Makalia shipi. Lejaya Janimo, Unune pide. Ta opo, epiglottis ne, Pontara triare. This flap prevents food particles from passing down the windpipe. Eri Unubialiha,
လေပြွန်ဝင်းပိုက်ထဲကိုအစာမှုန်တွေမဝင်အောင်တားမြစ်ပေးထားတယ်။ The pharynx leads into a narrow tube, the esophagus. လေကြောင်းပိုင်းဟာကျဉ်းမြောင်းတဲ့အစာရည်မြစ်ပြွန် esophagus နဲ့ဆက်နေတယ်။ဆက်လက်ပြီး esophagus အကြောင်းပြောမယ်။ The esophagus passes through the neck and thorax. အစာရည်မြစ်ပြွန် esophagus ကလည်ပင်းနဲ့ရင်အုပ်ပိုင်းကိုဖြတ်သွားတယ်။ It then pierces the diaphragm and enters the abdomen to open into the cardiac end of the stomach. အဲ့ဒီအစာရည်မြစ်ပြွန်ဟာရင်ဝမ်းကြားကြွက်သားလို့ခေါ်တဲ့ diaphragm ကိုဖောက်ပြီးတော့အစာရည်ရဲ့အထက်ပိုင်း cardiac end နဲ့ဆက်ဖို့ဝမ်းကောင်း abdomen ထဲကိုဝင်သွားပါတယ်။ The stomach is a white capsule placed across the body cavity. အစာအိမ်ဟာကွေးပြီးတော့ကျယ်နေတဲ့အိတ်ကြီးဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ်တွင်းကောင်းကိုကန့်လန့်ဖြတ်တည်ရှိတယ်။ It can be differentiated into anterior cardiac end and the posterior pyloric end. အစာအိမ်ကိုအရှေ့ပိုင်း cardiac end နဲ့နောက်ပိုင်း pyloric end ဆိုပြီးတော့နှစ်ပိုင်းပိုင်းနိုင်ပါတယ်။ A sphincter muscle known as the pylorus guards the opening of the pyloric end. Pylorus လို့ခေါ်တဲ့ညှစ်ကြွက်သားဟာ pyloric end ရဲ့ထွက်ပေါက်ကိုဝိုင်းထားတယ်။ The pyloric end leads into a narrow duodenum, the anterior part of the small intestine. Pyloric end ဟာကျဉ်းမြောင်းတဲ့ဥသိမ်ဦး duodenum နဲ့ဆက်နေပါတယ်။ The intestine. The long quine intestine can be distinguished into the small intestine and large intestine. ခွေလိမ်ပြီးတော့ရှည်လျားနေတဲ့ဥမှာ small intestine နဲ့ large intestine ဆိုပြီးတော့နှစ်ပိုင်းပိုင်းထားတယ်။ခုဆရာမဆက်လက်ပြီးတော့ small intestine အကြောင်းဆက်ပြောပြမယ်။ The anterior duodenum နဲ့ posterior ileum နှစ်ခုပေါင်းရင် small intestine ဖြစ်တယ်။ The anterior duodenum, posterior ileum constitute the small intestine. The inner surface of the ileum reaches into long finger-like projections called the villi. အဲ့ဒီဥသိမ်နှောင်းရဲ့အတွင်းမျက်နှာပြင်မှာ villi လို့ခေါ်တဲ့လက်ချောင်းပုံအတက်ရှည်တွေထွက်လာတယ်။သူတို့ရဲ့ function ကတော့ဥထဲမှာရှိတဲ့စုပ်ယူနိုင်တဲ့မျက်နှာပြင်ကိုတိုးအောင်ပြုလုပ်ပေးတယ်။ These serve to increase the absorptive surface in the intestine. The posterior end of the ileum dilates into sulcus rodentus. ဥသိမ်နှောင်းရဲ့နောက်ဖက်စွန်းဟာအနှဲငယ်ကျယ်တဲ့ sulcus rodentus ဖြစ်သွားတယ်။ It then opens into the colon, the anterior part of the large intestine. အဲ့ဒီနောက်မှာတော့ colon လို့ခေါ်တဲ့ဥမကြီးတဲ့ကိုပွင့်ဝင်သွားတယ်။ The large intestine, anterior colon and a posterior rectum make up the large intestine. ဥကြီး large intestine မှာအရှေ့ဘက်က colon နဲ့အနောက်ဘက်က rectum တွေပေါင်းပြီးဥကြီးပိုင်းဖြစ်ဖွဲ့စည်းထားတယ်။ The latter open outside by the anus. မင်းတို့အဲ့ဒီမှာမှာက the latter ဆိုတာက rectum ကိုညွှန်းတယ်။ The rectum ဟာအပြင်ဘက်ကိုစိုးနဲ့ပွင့်သွားတာတွေ့ရတယ်။ There is a white tube arising from the junction of the ileum and the colon. Ileum နဲ့ colon တို့စုံတဲ့နေရာမှာပြွန်ချက်ကြီးတစ်ခုရှိတယ်။ This tube is termed as the cecum and ends in a blind finger-like vermiform appendix. အဲ့ဒီပြွန်ကြီးကိုဥပိတ် cecum လို့ခေါ်ပြီးလက်ချောင်းပုံတစ်ဖက်ပိတ်တဲ့ဥအတက် vermiform appendix နဲ့စုံတက်မယ်။ Associated glands. The liver and pancreas are the associated glands of the alimentary canal. အစာလမ်းကြောင်းမှာဆက်နေတဲ့ gland တွေကတော့အသည်း liver နဲ့ pancreas တို့ဖြစ်ပါတယ်။ The liver consists of 5 lobes. အသည်းကအဝိုက်9ဝိုက်ရှိတယ်။ Embedded in the right central lobe of the liver is the pear-shaped gallbladder. အသည်းရဲ့ညာဘက်အလယ်ဝိုက်မှာတစ်တော်သီးပုံသဏ္ဍာန်ရှိတဲ့သဲကျိတ်အိတ် gallbladder နစ်နေတယ်။ Several hepatic ducts from the liver and a cystic duct from the gallbladder forms the bile duct, which opens into the dorsal side of the duodenum, a short distance beyond the pylorus. အသည်းကလာတဲ့အသည်းပြွန်တွေ
hepatitis တွေနဲ့သဲကြေကလာတဲ့ cystic ဓာတ်ပြုံပေါင်းပြီးတော့ bile လို့ခေါ်တဲ့သဲကြေပြုံကြီးဖြစ်လာတယ်။အဲ့ဒီပြုံကအစာအိမ်ရဲ့ရှုံကြွက်သား pylorus ကိုကျော်ပြီး duodenum ရဲ့ကျောဘက်ကိုလာပွင့်မယ်။ The pancreas. The pancreas is a pinkish body consisting of a large number of small lobules. The pancreatic duct, formed by the union of smaller ducts from the lobes of the pancreas, opens into the distal loop of the duodenum. Pancreas ကပန်းရောင်ရှိပြီးတော့တင်းငယ်တဲ့အဝိုက်လေးတွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်။ Pancreas ပြုံကြီး pancreatic duct ဟာ pancreas အဝိုက်ကလေးတွေကလာတဲ့တင်းငယ်တဲ့ပြုံလေးတွေပေါင်းပြီးတော့ဥသိမ်ဦး duodenum ရဲ့အဖျားပိုင်းခွင်းကလေးထဲမှာလာပွင့်နေ။အဲ့ဒီတော့ digestive system မှာမင်းတို့သိသွားတာ digestive tract လို့ခေါ်တဲ့ alimentary canal ရဲ့ associated gland liver နဲ့ pancreas တို့ကိုသားတို့တွေသဘောပေါက်နားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်။အဲ့တော့ digestive system နဲ့ပတ်သက်တာနားမလည်တာရှိပါလား။မရှိပါဘူး။ respiratory system ဒီပုံကအသက်ရှူအင်္ဂါအဖွဲ့အစည်း respiratory system အကြောင်းပဲဖြစ်တယ်။ဒီပုံမှာလေဘယ်၈ခု caption တစ်ခုပါတယ်။လေပြုံမကြီး trachea ရဲ့အဲ့ဒီကခွဲထွက်လာတဲ့လေပြုံခွဲနှစ်ခု bronchi ရဲ့လေပြုံငယ်များဖြစ်တဲ့ bronchioles တို့ကိုတေချာမှတ်သားရမယ်။ respiratory system in rabbit gaseous exchange takes place in the lungs located in the chest or thorax whose side walls are the ribs with muscle between them and the high wall the diaphragm ယုံနေမှာဓာတ်ငွေ့ဖလှယ်ဖို့ gaseous exchange ကိုရင်အုပ်ထဲမှာရှိတဲ့အဆုပ်တွေထဲမှာပြုလုပ်ကြတယ်အဆုပ်ရဲ့ဘေးဘက်နံရိုးကြွက်သား muscles of the rib နဲ့အနောက်ဘက်က diaphragm ထဲမှာရှိပါတယ် The windpipe comprises the larynx and a long trachea leading back into the thorax and dividing into two bronchi which join the lungs လေပြုံမကြီး windpipe မှာအတန်အိုး larynx နဲ့လေပြုံရှည် trachea တို့ဖွဲ့စည်းထားတယ်လေပြုံ trachea ကြီးဟာရင်ပိုင်းထဲကိုဝင်သွားပြီးတဲ့နောက်လေပြုံလက် bronchi နှစ်ခုခွဲပြီးအဆုပ်တွေနဲ့ဆက်ထားတယ် In these the bronchi break up into numerous bronchioles ending in minute air cells the alveoli အဆုပ်ထဲမှာလေပြုံလက် bronchi ဟာလေပြုံငယ် bronchioles တွေဖြစ်များစွာကွဲထွက်သွားပြီးလေအိတ်ငယ် alveoli များနဲ့အဆုံးသတ်ထားပါတယ် Thus mammalian lungs have a larger internal surface area than those of other vertebrates ဒါကြောင့်နှုတ်တိုက်သတ္တဝါတွေရဲ့အဆုပ်တွေရဲ့အတွင်းမျက်နှာပြင် area ကတခြားကြောရွှေ့ရွှေ့တွေတဲ့ပို့ပြီးတော့ကျယ်ပါတယ် Circulatory system The heart of a rabbit is four-chambered consisting of two auricles and two ventricles ရုံရဲ့နှလုံးမှာအခန်းလေးခန်းရှိတယ်သွေးဝင်ခန်း auricles နှစ်ခန်းနဲ့သွေးလွတ်ခန်း ventricle နှစ်ခန်းတို့ဖြစ်တယ် The right auricle opens into the right ventricle and the left auricle into the left ventricle လက်ရဘက်သွေးဝင်ခန်း right auricle ကလက်ရဘက်သွေးလွတ်ခန်း right ventricle ကိုပွင့်ပြီးတော့လက်ဝဲဘက်သွေးဝင်ခန်း left auricle ဟာလက်ဝဲဘက်သွေးလွတ်ခန်း left ventricle ကိုပွင့်တယ် The two sides do not communicate with each other ဘေးနံရံနှစ်ဖက်ကတော့ဆက်သွယ်မှုမရှိဘူး The three venae cavae open directly into the right auricle while the two pulmonary veins open with a common opening into the left သွေးပြန်ကြောမကြီး၃ချောင်းကလက်ရဘက်သွေးဝင်ခန်း right auricle ကိုတိုက်ရိုက်ပွင့်တယ်အဆုပ်သွေးပြန်ကြော pulmonary veins ကလက်ဝဲဘက်သွေးဝင်ခန်း left auricle ကိုဘုံသွေးကြောတစ်ချောင်းနဲ့ပွင့်ပါတယ် Rising from the right ventricle is the pulmonary arch and from the left is the aortic arch လက်ရဘက်သွေးလွတ်ခန်း right ventricle ကအဆုပ်သွေးလွတ်ကြောမှကုန်း pulmonary arch နဲ့လက်ဝဲဘက်သွေးလွတ်ခန်း left ventricle ကသွေးလွတ်ကြောမှကုန်း aortic arch တို့ထွက်လာပါတယ် Excretory system The main organs of the excretory system are the two bean-shaped kidneys
in the upper part of the abdominal cavity, one on each side of the vertebral column. အညစ်အကြေးစွန့်အဖွဲ့အကြောင်းကိုဆက်ပြောအောင်။အညစ်အကြေးစွန့်အဖွဲ့ရဲ့အဓိကအင်္ဂါကဘဲကြီးစစ်ပုံဘင်းရှိတ်ကြောက်ကနှစ်ခုဖြစ်ပြီးဝမ်းခေါင်းရဲ့အပေါ်ပိုင်းကြောရိုးတိုင် vertebral column ရဲ့တစ်ဖက်တစ်ချက်မှာရှိတယ်။ The right kidney is a little anterior to the left and is quite close to the diaphragm. ညာဘက်ကြောက်ကဘယ်ဘက်ကြောက်ကတဲ့အရှိအနှဲငယ်ရောက်နေလို့ diaphragm နဲ့ကပ်နေတယ်။ရုံရဲ့အညစ်အကြေးစွန့်ဖဲစည်းပုံမှာလေဘယ်10ခုရှိတယ်။အဲ့ဒီလေဘယ်10ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆရာမပြောပြခြင်းနဲ့ပုံရဲ့ဘယ်ဘက်ကိုကြည့်လိုက်ပါ။လေဘယ်10ခုတက်ထားတယ်။အဲ့ဒီပုံလေးကိုကြည့်ထားပါ။ dorsal aorta ကကြောဘက်သွေးလွှတ်ကြောမကြီး posterior vena cava ကအောက်ဘက်သွေးပြန်ကြောမကြီး left renal artery လက်ဝဲဘက်ကြောက်ကသွေးလွှတ်ကြော left renal vein လက်ဝဲဘက်ကြောက်ကသွေးပြန်ကြော left kidney ဘက်ဘက်ကြောက်က left ureter လက်ဝဲဘက်စီပြွန်နောက်အောက်ဆုံးမှာ bladder ပြီးရင် urethra လို့ခေါ်တဲ့စီလိမ်ပြွန်ရှိမယ် right ဘက်မှာနှစ်ခုရှိတယ် right adrenal body လို့ခေါ်တဲ့ gland ရယ် right kidney လို့ခေါ်တဲ့ညာဘက်ကြောက်ကရယ်ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာညာဘက်ကြောက်ကကိုမင်းတို့ပုံဆွဲရင်သတိထားပြီးတော့အရှိကိုအပေါ်ပေါ့အနှဲငယ်တင်ပြီးတော့ဆွဲရမယ်အဲ့ဒီပုံလေးကိုသတိထားမယ်နော် structure the outer surface of the kidney is convex and the inner concave ကြောက်ကရဲ့အပြင်မျက်နှာပြင်ကခုံးပြီးတော့အတွင်းကခွက်နေတယ် A depression in the middle of the concave surface is termed as the hilum, where the renal artery enters and the renal vein and ureters leave the kidney. ခွက်နေတဲ့မျက်နှာရဲ့အလယ်မှာဂျိုင်းတစ်ခုရှိတယ်။အဲ့ဒါကို hilum ချက်လို့ခေါ်တယ်။ချက်နေရာကိုကြောက်ကသွေးလွှတ်ကြော renal artery ကဝင်တယ်။ကြောက်ကသွေးပြန်ကြော renal vein နဲ့စီးပြွန် ureter တို့ထွက်လာပါတယ်။ The renal arteries transport urea to the kidney for removal excretion, while the renal veins leave the kidney with very little or no dissolved urea in the blood. ကြောက်ကကြောက်သွေးလွှတ်ကြောတွေဟာပျော်ဝင်နေတဲ့ urea dissolved urea တွေကိုတည်ဖို့စွန့်ပစ်ဖို့ကြောက်ကစီကိုကြောက်ကသွေးလွှတ်ကြောကပို့ပေးတယ်။ထွက်လာတဲ့ကြောက်ကသွေးပြန်ကြောကတော့ dissolved urea တွေမပါတော့ဘူး။ဒါမှမဟုတ်ပါခဲ့ရင်လည်းအနည်းငယ်ပဲပါမဲ့သွေးကိုတည်ပြီးကြောက်ကပြန်ထွက်လာတယ်။ The ureter are the tube which drain urine from the kidney to the bladder. A storage cell increasing in size as it accumulates urine. စီးပြွန် ureter ဟာပြွန်ဖြစ်ပြီးစီး urea တွေကိုကြောက်ကကနေ C8 urinary bladder ကိုတည်လာတယ်။ C8 ဆိုတာတူလောင်တဲ့အိတ်ကြီးဖြစ်ပြီးစီးတွေကိုတူလောင်ပေးထားတယ်။ Sphincter muscles control the flow of urine at intervals into the urethra through which it is passed to the exterior. Sphincter muscle ရှုံကြွတာဟာကာလပိုင်းခြားလိုက်စီးလိမ်ပြွန် urethra တဲ့ကိုစီစဉ်ပြီးအဲ့ဒီကနေတဆင့်စီးတွေကိုခန္ဓာကိုယ်ပြင်ဘက်ကိုဆွန့်ထုတ်ပစ်လိုက်ပါတယ်။ Reproductive system Male reproductive system. The male reproductive system consists of a pair of testes. အဖိုမျိုးပွားအင်္ဂါဖွဲ့စည်းမှာ testis နှစ်ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်။ Each testis lies within the scrotum, which is the part of the body wall. Testis တစ်ခုစီဟာ scrotum ထဲမှာရှိတယ်။ From each testis, the spermatozoids are gathered in a network of minute tubules in the epididymis to enter the sphincter of vas deferens. Testis တစ်ခုစီကနေထုတ်ပေးတဲ့ spermatozoa တွေကို epididymis လို့ခေါ်တဲ့ဝေးညာကနေစုဆောင်ပြီး sphincter စီကိုပို့ပေးလိုက်တယ်။ This passes forward out of the scrotal sac, curves over the ureter and passes backwards again to enter the base of the urethra, which is the common urogenital canal, through the male reproductive organ or penis. အဲ့ဒီ sphincter က scrotum ထဲကထွက်လာပြီးခန္ဓာကိုယ်ရှိကိုရောက်တော့ ureter ပေါ်ကိုဖြတ်တယ်။ urethra ရဲ့အရင်ပိုင်းကိုရောက်ဖို့အနောက်ဘက်ကနေဆင်းသက်လာတယ်။
ပြီးတဲ့နောက် urethra ဟာအဖိုမျိုးပွားအင်္ဂါ penis ကိုဖြတ်သွားပါတယ် During copulation sperm is transferred through this organ မိတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့ sperm တွေဟာ penis ကိုဖြတ်သွားပါတယ်ဒီပုံက male reproductive system ပုံကိုပြထားတယ်ပုံမှာ label 9ခုပါတယ်အဲ့ဒီ label 9ခုမှာသတိထားရမယ့် label တွေကတော့ glands of vas deferens နဲ့ prostate glands တို့ဖြစ်တယ် caption က male reproductive system of a rabbit လို့သိချာမှတ်သားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆက်ပြီးအဖိုရဲ့ gland တွေအကြောင်းဆက်ပြောအောင်နော် Around the base of the urethra are two small accessory glands known as the prostate glands, which pass their secretion into the urethra. Urethra ရဲ့အရင်ဘက်အောက်ခြေပတ်လည်မှာတင်းငယ်တဲ့အပို gland နှစ်ခုရှိတယ်။တစ်ခုက prostate gland ဖြစ်ပြီးသူ့ရဲ့စစ်ထုတ်ရည်တွေကို urethra ထဲကိုစစ်ထုတ်ပေးတယ်။ Behind the prostate are corpus glands, the secretion of which helps in the transfer of sperms. prostate gland ရဲ့နောက်ဘက်မှာရှိတာကတော့ corpus gland ဖြစ်ပြီး sperm တွေပြောင်းတဲ့နေရာမှာကူညီပေးပါတယ် Nervous system The nervous system of a rabbit consists of central nervous system and peripheral nervous systems. The former includes the brain and spinal cord, while the latter consists of the cranial nerves, spinal nerves, and autonomic nervous system. In a common mammal, the rabbit, the basic pattern of four mid and high brain. ရုံရဲ့ nervous system အာရုံကြောအဖွဲ့အစည်းမှာ central nervous system ဘိုးအာရုံကြောအဖွဲ့အစည်းနဲ့ peripheral nervous system ဘေးဘက်လက်အဖွဲ့အစည်းဆိုပြီးဖွဲ့စည်းထားတယ် central nervous system မှာ brain နဲ့ spinal cord ပါဝင်တယ် peripheral nervous system မှာတော့ cranial nerves, spinal nerves နဲ့ autonomic nervous system တို့ပါဝင်တယ်ရုပ်မှာအခြေခံအားဖြင့် forebrain, midbrain and hindbrain ဆိုပြီးတော့တွေ့ရှိရပါတယ် Ventricles The cavity of the diencephalon is the third ventricle. The cavity of the medulla is the fourth ventricle. A narrow passage, the ida connects the third and the fourth ventricles. Ventricle အကြောင်းကိုဆက်ရအောင် diencephalon ရဲ့အခန်းကို third ventricle ဖြစ်ပြီး fourth ventricle ကတော့ medulla oblongata ထဲမှာရှိတယ်။အဲ့ဒီ ventricle နှစ်ခုကို ida နဲ့ဆက်ထားတယ်။ Cranial nerves The cranial nerves are paired nerves arising from the brain. They include sensory nerves to the sense organs of the head, motor nerves to the eye muscles and the facial muscles, and nerves which make up part of the autonomic nervous system. ဦးနောက်ထပ် nerve ကြောတွေအကြောင်းရှင်းပြမယ်နော် Cranial nerves တွေဟာ brain ကနေအစုံလိုက်ထွက်တယ်ဦးခေါင်း sense organ ကလာတဲ့ sensory nerves တွေမျက်နှာမျက်လုံးကြွသားတွေကလာတဲ့ motor nerves တွေပြီးတော့ autonomic nervous system ရဲ့တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းနဲ့ဖွဲ့ထားတဲ့ nerves တွေပါဝင်ပါတယ် spinal nerves paired spinal nerves arise from the spinal cord at regular intervals each consists of sensory and motor nerve fibers running to and from the spinal cord the nerve fibers may be somatic supplying mainly the skin, voluntary muscle, or maybe visceral, supplying the gut, involuntary muscle, structures, and various glands. The visceral motor fibers make up the autonomic nervous system. Spinal cord ကထွက်တဲ့ nerve ကြောကပုံမှန်အပိုင်းခြားလိုက်စုံလိုက်ထွက်လာတဲ့ nerve တွေ spinal nerve လို့ခေါ်တယ်။ spinal nerve တစ်ခုစီမှာ sensory နဲ့ motor nerve အမြင်တွေပါတယ်အပြန်အလှန် spinal cord နဲ့ဆက်သွယ်ထားတယ် somatic nerve fiber တွေကအရေပြားနဲ့စိတ်ထိန်ကြွတာဒါမှမဟုတ် visceral nerve တွေကအစလန်းကြောင့်စိတ်ထိန်မဲ့ကြွတာဖွဲ့စည်းမှုတွေနဲ့ဂလန်းမျိုးမျိုးတွေကိုထောက်ပံ့ပေးတယ် visceral motor fibers တွေက autonomic nervous system ကိုတွဲဖက်ပြီးလှုပ်ဆောင်ကြတယ်အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီနေ့ဆရာမသင်လိုက်တဲ့သင်ခန်းစာခေါင်းစဉ်တွေက digestive system, respiratory system, circulatory system,
excretory system reproductive system နောက်ဆုံး nervous system တို့ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော့အခုဆရာမသင်လိုက်တဲ့သင်ခန်းစာမှာနားမလဲတာရှိကြသေးလားရှိပါဘူးမေးစရာရှိသေးလားမရှိပါဘူးမရှိရင်တော့ဆရာမကဒီသင်ခန်းစာကိုဒီမှာရနာပါမယ်မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါဆရာမကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမမတော်နာတော်တော်ရှိကြတယ်ဒီလိုမျိုးဒီလိုမျိုးရှိကြတယ်